Hola, parece que no nos hemos conocido todavía. Soy Marta. Hi there, I don't think we've met yet. I'm Marta. Hola, soy Isabel. Hello, I'm Isabel. Es un placer conocerte. It's so nice to meet you. Igualmente. Likewise. Me mudé hace unos días, así que todavía estoy conociendo el vecindario. I just moved in a few days ago, so I'm still getting to know the neighborhood. Oh, también eres nueva aquí. Oh, you're new here too. Bienvenida al vecindario. Welcome to the neighborhood. ¿Qué te parece hasta ahora? How are you finding it so far? Gracias. Thank you. Ha sido bueno. It's been good. Todos parecen amigables. Por cierto, ¿tienes alguna recomendación para un buen lugar para tomar un café por aquí? Everyone seems friendly. By the way, do you have any recommendations for a good place to grab a coffee around here? Claro, hay una cafetería encantadora a la vuelta de la esquina que me encanta. Absolutely. There's a charming cafe just around the corner that I love. Hacen los mejores capuchinos. They make the best cappuccinos. Eso suena maravilloso. That sounds wonderful. Tendré que echarle un vistazo. I'll have to check it out. ¿Algún otro lugar escondido o lugares favoritos que debería conocer? Any other hidden gems or favorite spots I should know about? Bueno, hay un hermoso parque a un par de cuadras de distancia si te gustan las actividades al aire libre. Well, there's a beautiful park a couple of blocks down if you enjoy outdoor activities. Y a veces organizamos encuentros comunitarios como clubes de lectura y noches de vino. And sometimes, we organize neighborhood get-togethers, like book clubs and wine nights. Eso suena muy divertido. That sounds like a lot of fun. Definitivamente estaré atenta a esos eventos. I'll definitely keep an eye out for those events. Gracias por la información. Thanks for the heads up. No hay problema en absoluto, Isabel. No problem at all, Isabel. Si alguna vez necesitas algo o simplemente quieres charlar, no dudes en pasarte. If you ever need anything or just want to chat, feel free to drop by. Somos una comunidad unida aquí. We're a close-knit community here. Aprecio eso, Marta. I appreciate that, Marta. Espero con ansias conocer mejor a todos. Nos vemos. Looking forward to getting to know everyone better. See you around. Igualmente, Isabel. Likewise, Isabel. Disfruta de tu instalación y no dudes en ponerte en contacto si necesitas algo. Enjoy settling in, and don't hesitate to reach out if you need anything. Lo haré. Entonces, Marta, ¿tienes pasatiempos o intereses favoritos por aquí? Will do. So, Marta, do you have any favorite hobbies or interests around here? Bueno, me apasiona la jardinería y he estado tratando de crear un pequeño oasis de flores en mi patio trasero. Well, I'm really into gardening, and I've been trying to create a little flower oasis in my backyard. Es bastante terapéutico. ¿Y tú? It's quite therapeutic. How about you? Eso suena encantador. That sounds lovely. En realidad, me apasiona la pintura, y he oído que este vecindario tiene paisajes inspiradores. I'm actually quite passionate about painting, and I've heard this neighborhood has some inspiring scenery. ¿Algunos lugares de arte locales que recomiendes? Any local art spots you'd recommend? Claro, hay una hermosa galería de arte en el centro que presenta a artistas locales. Certainly. There's a lovely art gallery downtown that features local artists. Y hay una pintoresca ribera que es la favorita de los artistas locales para pintar al aire libre. And there's a picturesque riverbank that's a favorite among local artists for plein air painting. Puedo mostrarte el lugar en algún momento si lo deseas. I can show you around sometime if you'd like. Eso sería fantástico, Marta. Te lo agradezco mucho. That would be fantastic, Marta. I'd really appreciate that. Genial, solo avísame cuando tengas tiempo. Great, just let me know when you're free. Bueno, te dejo seguir con tu día. Cuídate, Isabel. Well, I'll let you get back to your day. Take care, Isabel. Igualmente, Marta. Ha sido un placer charlar contigo. You too, Marta. It's been a pleasure chatting with you. Hasta luego. See you later. Hasta